gayam, kumusta? Baro may na napakasaritaan wano kapadasan ti mga ganyo ita dito YouTube channel, JENA ALMOITE DRAMA. Manipud ka ni Kabsat Greta sa napud no anagan, tintay patangatangay drama ita, ngam sakbay na makablaawa mampay, Leonida Bagala, Atlantic Ocean, Jonna Marie dita San Nicolas, Ilocos Norte, kani Leon Lopez. Kastimanti ko na ni Kabsat Greta, Dear Manang Bianang, madanagan ti inak ta bumaketak kanon abalasang, iso apilitan nak amakyasawa. Ngam kasano nga rod amakaasawa ak nuawan met nobyo. Kat gaputawan nagaraaram kanyak, nabaybay ak ti bagik, kat naglusyangak. Rogyak man nga rod, ti agsalaysa. Nanang, api anagado ti tao di tabalay ni Uncle Eddie. Anyat aramidan da dita. Ay na, kano natayan ni ulitag mo anak ko. Ay, ala. Apa yan? Anyat napasama kan kwa na. Katno ka anula ang anak kitak ngagkap-kape di tasango ti balay na. Sigun ka dagiti na pan nagresponde. Atap da nga idikalman ti agsapaan natay. Nalamiis kan unti bagi ina. Atapon damot na atake. Sumit lagayam adya kung napalabas itay bigat anapan ijay bangkag na Nakasalsalon at laidi na udi ang nagsarita kami. Ay, piman met ni Manong Ede. No adda siguro kadkadwa na di tabalay na naarayat ko maadagos. Ngam, una yan ayata kinay kaya na mangaminan tinaglaklakay abaraw. Wan nga rod Nagrigat met gayam tagmay-may saan niya, nanang. Iso asika anak ko, agpanunot ka kuman. Nasurukan at 30 titawon mo. Ngam awam pa'y asawam. Kaya mo aya may tulad ka kanya uncle mo nga ide. Nanang. Kahit anya pa'y lang arog ti kukuam ngay. Makiasawa kan Kasano nga rod makiasawa Kat awan pa'y met boyfriend ko, nanang. Apay, awan agar-aram kang ka. Awan nga rod. Agpaaram ka? Wano saan? No makitam laki diyan nasingpait. Kan nadama pa naggustom iti lalakay. Alay, si Kanta agaram. Anya? Papanan nyo, tatang. Mapanak man makilamay. Inakbait, makipagrik na iti ipupusayan ni tatam nga iday. Nay, si Kanto pala tagpastor Tanay, ang mga maladawak nga agaway. Uwan, tatang. Makipaglading ita, Cloida. Dalakayan mergayam abaro ni pari Ede. Kunak no inasawa na tayo paraluto iti kanan mi iji construction ang nagtrabahuan may. Saan, Mang Tunyeng? Pinaay dan sama ngamin Ede? Piman met nga rod ni pari Ede Namukla ang naglaklakay abaraw. Imbiro ka kumay ti asawaan na Ede. Angam, nabayag met nga minay na di kam nagkitkita. Italang manin amakitak. Angam na, anyan ta, may samot na bangkay ti kumparay. Uncle Tunyeng, agmerienda kayo pa'y. Nay, iso ka din dahito tayo anak mo, Loida. Wen, Mang Tunyeng. Balasang ba't gaya man? Wen angam nay, mabakitanan abalasang. May tulad sa magkanya uncle na abaak. Anya? Kat nagpadaan dan ijay anak ka ani ti Borsyaw. Takrot sa nga agaram iti babae. Taawan mo tapulos ti amu na anubya na kanyak. Madanagan ak nga raw. Tanay, lumakay mo tin ambaraw. Day tamag nga ron ti ibagbagak iti anak ko. Ngam awam makano ti agar-aram kang kwana. Ala ni nanang. Sayang, saan na nakasurot jay baraw. Ang bayam, taikuyog kung maminsan, ta agam amu kay man adwa. Nanang, nakababain kini Tata Tunyeng. Tila imbagbagayo kan kwa na. Kan apeng iritreto dak iti anak na. Kat jak pa'y mat nakikita.
Ikuyog nanto kano inton maminsan nga umay ditoy tap nagkita kayo. Diyak kayat day tangar aramiden yun, nanang. Ay di ka man nagpili-pili mat si ka Greta. No di ta aramidan ti kastoy maitulad ka kan ni ulitig mo. Inton mataya ka sino ngay ti kadkadwam taw. Diyak mo kayat angag may saka. Nanang, Ala, agsaga nakakidin. Agpapukis ka. Uno saan, ipaunat mo day na ang rag abuok mo. Baybay ang mga mintabagim. Kasano nga dagaram kan ka ngay no kasta tilangam. Kas kalabak-bakitanan iti kasta ngay tsuram. Di mo pa'y ang mga ornusan tabagim. Agpapintas ka mga mina. Agpasiksika. Agbado ka iti nasisiksya ka wus kas jay. nakasagana akon nga agbakbak tabalasang, nanang. Agbakbakit abalasang nga. Agpamanicure kan pedicure ka pa'y. Tapno sumilap mo dagita kukom. Kanday ta naing pisakiday mo, ugodam mo basit Tapno pumuskul mo. Tilamadmadlaw yun, nanang. Kan naglipstick ka, oray saan unay anapuskol. Surwam ka di tagpapintasan ako. Nanang. Malagrubat kan tamapantaman nagpaparlor. Kuyugang ka, tapno napintas ka makita di putot ni Mang Tunyeng. Ay tabon ita jay kumparek anak ka. Agrobot ka ta mapanta. Un man datang. Kaya't kumot makita ni tata ide iti maudi agundaway. Ubingak pa'y ngamin hindi na udi anak itak. Alang nga raw agrobot kan. Ta ada pakiluganan ta mapanijay anak ka. Kentap no masapa tayo makasangput ijay. Tatang. Naitabunan ni tata ide. Di tayo kanipay agawin. Madamdama, tadapay kayat ka, ayam amukin ka, tibursyaw. Mang Tunyeng! Ay nako na no nakaawid kayo. Pasensya at tadi kay naasikaso itayan. Tanay busy kami mo. Way, Loida, maawatan may. Di ka matanagan. Ay, way, isaw ti ibagbagakin ka nga anak ka, ni tibursyaw. Aya! Ay na, nagwapo adim makil to'y putot mo Ay, kasmet la kanyak Gimwapo akalimakay. Ay, uwaw, mat Mang Tunyeng. Ay, sigurado magustuhan ni Greta to'y barom no makita na. Isa pala ko Ha? Nala, mabitla ang ata kita at tay pagluganan tayo nga agawid ijabalay. Imunan dya anak ko ang agawid. Agkukuyog tayo no madamdama, Mang Tunyeng. Mabitla ang Sige laeng, ading Loida. Papanan tayo, tatang. Mapan tayo, ijay balay dananam aloida. Anyat kuan tayo, ijay. Inta makipangan Greta, balasang kaw. Isaw, natibursyaw. Kat isumat anak ko, Tibursyo, ni Greta. Naimbag nga oras mo, Greta. Kastamat kan ka, Tibursyo. Ay, no agin nosto kayo adwa. Pagkasarenda kayo na iti kabiitan na panaway. Ha? Ambuyo niya. Agbagay kayo launay. Tagpada kayo ang mabaakanin. Iso nga agasawa kayo hidain. Ang damot nuwang ta anak kaw. Ada pa'y baka kin talo ababoy ta. No siyak ay kayat ko ani Tibursyo para kin ni Greta. Kaya't ko launay mo't ni Greta. Para iti anak kaw abalayan. Oray siyak mata, abalayan. Agbagbagay nga ro dagiti dua. Kahit kasanaw. Anyat makunam Tibursyaw. Da kayo man, no siyak, wanlatan Si Kangay mo, Greta, anyat makunam. Kat, no anyat pangadang yung sumursuro taklatan nanang. Itatanalpasan ti kasaryo, no sa di no ti kayat yu apagnaidan, da kayo ti masurot. Kat nakaragrag sa kakunay, tadan asawam, Greta. Uray mataya kaon, tadamutan kadkadwam. Tila ibagbagayo mo't nanang. Agbiag ka pa itinapaot na balayan.
Urayim pa'y matagbalin nga apukot ha. Ay na, sapay ko mga road ta makabukal da adago si ti anak. Un nga ron mabalinda mo tiyag naed ijabalay no kayat da. Ijabalay ti pagnaadan mi Yawin ko ni Greta nanang. Ngay ka ala adda kayo da ita baraw. Dakkel met gayam to'y balayo, ti Borsyo. Uwan, ngam kadaanan na nabalay na ito Tatawid pa ni tatang na ito kadagiti dadakkel na. Sa dino ngay ti agbalin asilad ta dito, ti Borsyo. Di taman na Di ta banda ti kanni kita silid. Kasladyak pa'y la na irwam. Kasladyak pa'y nakasagana nga umabay kan ka. Kat sika no agminmin no lengleng talat tangarudan, Greta. Alang arod. Aginanaak man pa'y tani. Nabambanugak. Kasla kurang pa'y titurog ko. Ala, aginanakan ta siya akong ti mangyurnos kadagiti gargarit mo. Thank you, ti Borsyo. Ti Borsyo, anyamot ten tinamayam anang luto dito ginatang ko akarne. Kunakmot nga isigang mo. Inya dubo mo't ten. Jak ngarod kayat ti sinigang. Adobo ti kayat kaw. Sanak anak sem ti adda sabaw na. Kat ginudwam ko malatan anya kamuteng. Sapay jak kayat ti awan diguna amasida. Kanto'y linutom nga inapoy. Nakset mag. Kunak binantayam itay tadda kalaang mat di ta kusina. Kat imbagak mo't amapanak biit di ta kaaruba. Katinuray mo kumapay analuto saka imalado ni ta karuba. Si kalaangan timangan. Awanin ganas ko. Makamuka Basta siya mga anak na mabisinak. Apa yun? Nakalakmat ng ti kwarto mi ka ni Greta. Kanyala ti oras. Nakaturog na tan. Greta! Ilukat mo man tiri daw. Nakaturog ka kadain. Di ta karwar amaturog. Tagi ka kayat akabay. Inruar kon dagiti ulas kan pungan mo. Ang dapat ngagpayson di tiruar ti ulas kan pungan ko. Ay, apay nga asyak ti maturog di tiruar kat no kwartok mo't na itaw. Pasensya kan tanaudi ka man. Iso adita kan ruar amaturog. Sa apay nagado ti lamok di taw. Kat agmuskitero ka Anya? Kumusta nga di insan ko, Uncle? Adda putot nan. Awan pa'y may kaanakan. Baog samot jay anak ka. Anya? Nabiit da pa'y mula nagden na, Uncle. Naladaw la siguro. San mga agpapada ti panaganak ti tao kat? Adda masapa, adda maladaw. Sa bagay mo't kit di Kat, kumustadan nga iti asawa na? Nasaya at siguro at limasinak nga minag. Ta nagnaida ko ni kalapaw ko ijay talaon. Ay, pinanawan yun tayo sa Tiburcio di balayaw. Wain, tapno na wayada ang mga ramid iti kayat da. Amangan ngamin no mabain ti manugang ka no addaak ijay. Sa bagay na pintas magkay DJ kalapaw yu talon nyo, anya, Uncle? Wan kompleto pati gamit ko ijay balasang kaw. Apay nga nyakar mo ti kama. Binaliwam mo ti pustunan. Wen takayat ko amayabay iti tawa. Tapno presko ti maturong. Ay, saan? Diyak kayat ti mayabay iti tawa. Isublim iti sigo na pwestuna. Ken ore ti cabinet, apeng nga nyalis mo. Limawan tupay dito unag. Idiin simpak dagiti kagawaan dito Madi, diyak kayat ti stel ti kwarto ita. Isublim iti sigon. Ken dayta up ti kama. So katam dayta. Yellow ti kahit ka kolor. Hapaya sino katami ti violet. Nalabaan nga road. Nagado a yellow nga up di ta cabinet. Paborito nga road mat ti violet. Jak nga rod kayat. Jay yellow ti up mo. Ijayak nga roden bangir asilid. Tapno maaramid ko ti kayat ko. Mapangkalang Bakan timot di may sa akwarto. Mapankan no kayat mo. Apay nga pang may sala at tao tinlutom Greta. Kat agluto kamot ay iti kanam. Unay kamutan. Di naklain lakaman. Ay sa anak ababaunan. Adamat imam. Di agluto kamot iti kanam.
Siyaklat ta akanayo nan. Anya, no kasta, sige. Ag kanya-kanya tang arudan iti makan. Ni, nalpas kan anangan, ngam dinak pa'y inayaban mo't. Kat amumot nga aglablaba ak ijay likod. Di ka mat karaman iti inlutok. Para kanyak lang dayjay. Anya, ay, sapay mabisina kon. Unay kamutan, amum nga aglablaba ak. Nabambanugak. Agluto ka mat lataan no kayat mo. Di mat nagkanya-kanyatan. Anya, nukas tangarod, labaan matan dagijay kawas mo. Ha? Naimbaglakit din, tadyak pa'y nalabaan dagijay inyo par ko akawas mo. Ha? Ag kanya-kanyata ko nam. Sige, magsilabang arod matan iti kawas na. Ay, konsumisyon. Nay, apayan, tibor siyaw. Nagalas mo't gayam ti ugali da di agrita. Saan kami agkatunusan tatang. Lapit kayo pa yan agdin na. Ay talaga akasta at agad adjust kayo pala ang iti tunggal maysa. Di kam kumapay gayam nagkaskasar. Da kayong tumot ngamin. Nikat kinayat yung mabalin nyo matagkad ka no talaga adiyo kayat ti tunggal maysa. May mayat gayam ti single taawan ka apa. Ay, adda alo makayak no adda kadundunak akalaban. Anya akalaban na sasawam at ti borsyaw. Kitagpay sumag. Kalaban ko ni Greta. Takanayon na akong traan ti amin nga ibagak. Nanang, jaksan kaya ti agsubli ijay puder ni ti borsyo. Agparikutak lang. Maistresak nanang. Nakarkaro nga agkurut-rut ti rupak no addaak ijay. Nay, apa yan? Adda parikot? Parikot mi ti tunggal maysa nanang. Di kam agkatunusan. Nagkaikan nyo pa'y mat iti panawon ti bagbagiyo nga agad jas. Anak ko, di ka agdardarasudos. Da kayo ati nagdarasudos nanang. Makita yo ti bunga ti kinadarasudos yo. Da kayon tumang amin. Nay, apa basulan nak ngay, kano kinayat mo mat, saan aya? Wan matkit di ananang. Mayat idi damo, ngam idi agangay, saanan. Alaki din. Agsublikan ijay tama nga nururayan na kandya sawam. Nay, kunak no di kan agsublay. Ipatulod ko kuman kat dagiti gargarat mo iti balayaw. Aha, kaya't mo gaya man ti makisina kanya ka. Apay adi mo pa'y lainchat ngay, tadyak ko man nagsubli dito eh. Nagbambanugak pa'y nagbiyahe. Kunak ano na umakan dito. Ala, umunag ka. Saanan, ornusak langan dagiti gargarat ko, tagawid akmo lang. Ni, hawan mo't imbagbagak. Anya nga awan, kano ka ibagbagam lang. Di nakpagbalinan at tulang ti borsyo. Amang ano niya ti kunaan ni nanang mau. Nakababain mo't Nukas na, talaga nga umanugot kang agsinata. Ha? Katala itamat lang agsinatan. Talaga kaday nga awan namnama nga agsinubyan kayaw ni Greta anak kaw. Awanan tatang. Isumat ni nagdesisyon nga agawin. Apay alapdak ngay. Sika ti lalakay. Sika kuman ati nagpakumbaba. Apay abinaybay am apumanaw ngay. Katisumat ti kayat na. Mayat kit di taawanan ti parikot kaw. Ay unay kamutan ti borsyaw. At nangaruditan, pinaluspo sampay laang may. Talaga siguro agasat ko ti aglaklakay ngagmaymay sa tatang. Nay, apa yan anak ko? Manual dawan nagbakbakwar ka Jak nga ron amo nanang. Jak maawatan ti bagi. Ay na, Greta anak ko. Amang ano masikugkan. Ha? Ang kasanuday tangay. Pinanawam matan ni Tibursyaw. Nanang. Nala, urnosam tilangam. Tamapantag pa check up. Punkan taman no talaga masikog ka. Makapaikawa mat ti awan kasinsinubang na diti palay. Kumusta mat nga tan ni Greta? Apay nga, no kaano apimanaw?
Kastoy mo ti marikriknak. Kasla kailiw kumutang. Anyat pampanunutay manakaw. Apaya kasla naliday ka. Awan tatang. May kawa aklang iti kaawanan ni Greta diti balay. Mas lawak met ngamin kada kayo Sina adagos met ngamin ti pinanunot siyaw. Imbes pagsaritaan nyo anaimbag ti saan nyo apagkinkin na awatan. May ruwamak tumatla siguro tatang. No ay ayatem ni Greta. Ikagumaam di mapan mangay ayo ken kuana. Urnosan yaw ti bagbagiyaw. Nataengan kayo metan. Saan kayo nga ubeng amasapula bagbagaan. Addan na kemyaw nga agpadpada. Nanang, sublatan dakman met amang isala kini baby. Nabanog akong. Kayat na ti maisala. Ay masadutak. Nakyas asawa ka pa'y lang amin no sinaam mo laang. No di mo kumapinanawan di asawam, di adda ko makatulungam ang mga awiriti anak mo. Ha? Ape ngay akasta kayo. Didak kayat atulungan. Ibagam di asawam, ta iso timang tulungkan ka. Pag tinulungan yung awawiran, ta anak yaw. Tulungan nakman met ang mga awir iti anak ta ti Bursyo. Ketuna. Urayak ti panagsublim ngam itaka lang nga umay. Mabainak kami na mapanidyabalay nyo. Tamangan no pabainan nak. Alang nga ron, tulungan nak. Tamarigrigatan ako. Naimbag man ta na ay ayom jay anak mau anak subli balay abalayan. Iso, tinagdisnodo ang nagsubli iti asawa na abalayan. Takasanaw, talaga nga ing gagarak ti sana amang tulong kang kwa na mga wawir iti anak na. Tapno mapilitan nga agsublikin ni Tibursyaw. Kakasi na, nakapanunot mutlaang. Ay kat mayat nga ron Barang okay dan. Saan da ko mga minan nga gapapa ta adan anak da. Uwan nga rod adamo na kamdan, amodan, tinasaya at kansaan. Numabalin, jak kuman kayat nga agapat na ti Bursyo. Tapno agbinadang taamang taripato iti anak ta. Kat sikamat lang amin ti mga apakanyak. Anya asya, uray mat sika. Kahit anya nga ron ti aramidin ta. Kat panunutan ta adag iti rason ti pagapapaan ta. Ta iso ti ikatan ta. Ha? Surwon ta ti agpabigay. Di ta pagandaran ti pride iti nagbaetan ta. No anya ti kayat ti maysa, pagbigyan ti maysa. Kasjay, saan kat amakipin natangken iti kayat na. Ala, siya kung ti umunang agpabigay. Sige, no anya ti kayat mo, iso ti masurot. Ngam inton sumarunaw, no anya mat ti kayat ko, siyak mat ti masurot. Wen kasta ko maakanayo nun. Tapno saan tan nga agapa, tani addan anak ta. Un nga ron. Ala, sorry nga ron din wine. Kat ikarik nga gagagutak pa para kada kayaw iti anak ta. Agyaman nak ti Bursyo. I love you. I love you too, Greta. Naurnos mi nga rod ti bagbagi mi iti asawa kat manipod idin saan kami unayan ang nagapapa. No agapa kami man, maurnos mi matladagos ti saan mi apagkinaawatan. Nanayunan nga rod ti anak mi, aging ka nagbalin alima. Kat naragsak kami asa nga pamilya. Alakastan, tigayem mo, Greta. Alagagayam ditan tinagpatinggan, dayta kapadasan wano pakasaritaan ti may sakabsat dito'y drama tayo. Manang Bianang! Ipapahay kada kayo to YouTube channel JENA ALMOITE DRAMA. Salamat kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.